خير الأنام، زرنا مكة وإلى زمزم، محمد عليه السلام. Maghâmpang dâ' kalan-jhâlân, dâ' sowarghâna Pangèran, ngaollè dâ' kabhibhâsan dâri naraka sèksa'an. يا رب صل وسلم على النبي خير الأنام، زرنا مكة وإلى زمزم، محمد عليه السلام. إلهي لست للفردوس أهلا، ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. Tapèntes abdhina maso' sowarghâ, namong ta' kabâbâ maso' naraka. Nyo'on tobhât sareng sapora dhusa, ajunan sè ngapora dhusa rajâ. إلهي لست للفردوس أهلا، ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. Sabânnya'na bâdhi dhusa abdhina, nyo'on ampunan dâri sadhâjâna. Ta' bisa ngapora dâ' dhusa rajâ, salaèn ajunan zat sè السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة، والحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب البشير الشفيع النذير الذي أخبر عن ربه الكريم. فرج قريب وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلعت به الأغلاس، وبحق عمر العطاس، وما حواه كتاب القرطاس. أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس، وأن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة الغائر لا مساس، ولا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت، وزينة ما علمت، وملء ما علمت. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Qir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para sepuh. Langkong dhimèn ngambri lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Qir'on. Mari kita bersama ngatorè kelancaran Fatihah, kita haturkan keharibaan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunan, keluarga dalemèpon, para tabi'in dan tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, guru-guru bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân guru-guru, ètassaghi bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè', lèbâ-lèbâ tatangghâ bhângsa jamaah, kanca-kanca, kenalan-kenalan, murid-murid, santri-santri bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sè tatolong, sè bhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam, lakè' maupun binè', khususnya Pamirsa pangajiân Banyu Qir'on sè ampon la tèngghâl dhunnya. Kedari. Kedari. Kamma nèka? Lèsong ngarana. Lèsong dâjâ kadi. Batu Marmar Pamekasan sampon adhingghâl dhunnya malem Ahad. Mungkin tangghâl 22 bulân Dzulqa'dah 1447 Hijriah. Mal mandhâr sadhâjâna sapora dhusa-dhusana patèra bân palakka kobhurna salamet dâri sèksana Allah, dhâddhi ahli sorga sè tèngghi. Rahmat ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè belas kasih sayang Allah. Ollè partolongan Allah, ollè perlindungan Allah, ollè ma'lumat ilahina Allah, ollè syafaat Rasulillah, syafaat para ulama, syafaat para aulia, syafaat para syuhada, syafaat para solihin, syafaat para guru, syafaat bângaseppo, mandhâr ollè syafaat orèng sè semma' ka Allah. Bân mal mandhâr kalabân kèngèngnga barokah-barokahèpon sè kasebbhut, mal mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng na'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, jamaah-jamaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Mal mandhâr sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, kalambhâ'ân, sareng belas kasih sayangèpon Allah. Mal mandhâr kèngèng pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, ri'ayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Mal mandhâr kèngèng barokah-barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna du'a-du'a bhâghussa sadhâjâ ommat Islam, ya, barokahna para ulama, barokahna para aulia, barokahna para syuhada, barokahna para solihin, barokahna para guru, barokahna bângaseppo. Mal mandhâr parèng tamba barokah omor, barokah èlmona, barokah hartana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jamaahna, barokah jam'iyahna. Barokah kasub, barokah mata pencaharianna. Barokah parjuwanganna, barokah pangorbananna. Barokah usahana, barokah kegiatan-kegiatanna, bân sadhâjâ kenikmatan-kenikmatanna. Al-Mamdar kan tambahan taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi lanjhârânèpon bâdâ Allah. Al-Mamdar bârâng kajembhârân-kajembhârân, bârâng kakombhirân-kakombhirân, kabhungaan-kabhungaan, kebahagiaan-kebahagiaan dunya akhirat. Ya, jauhkan kesusahan. Mulai di dunya kantos dâ' ka akhirat. Perkara Al-Mamdar bârâng kuat majâr otang kalabân ghâmpang, bârâng ta' bhuto kaangghuy otang, bârâng dhuli bâjârân potang-potang. Moga-moga bârâng jembhâr rejekkèna, rejekkè sè halal, sè barokah. Moga-moga bârâng husnul khotimah. Ya, bârâng lanjhâng omor, tatkala bâdâ ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor, menjunjung tinggi agamana Allah. Ya, bârâng sehat, bârâng selamet, aman dâri cobaan, dâri musibah, dâri bâlâi, dâri bencana, dâri malapetaka. Selamet dâri fitnah-fitnah. Selamet dâri kadzaliman sè zalim, dâri dengki orèng sè dengki, tellap orèng sè tellap, palèng orèng sè la nyala, ganggu sè aganggu. Selamet dâri kekafiran, kafasikan, kafakiran, kemiskinan, selamet dâri ghâlina atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghâring atè, loppan atè, matèn atè. Emang kuat iman, kuat Islam. Bisa memperjuangkan agamana Allah di ngudin lalampana Rasulullah. Terusaghi perjuangan para ulama. Dhâddhi sabâbèpon kuat Islam bân umat Islam. Jhâjhân Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam. Mandhâr tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Parèng tekka hajat kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana, sukses usahana. Parèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. على هذه النيات وعلى كل نية صالحة وعلى نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول. بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم. بسم أسرار الفاتحة. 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 Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Gideon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem kitab Al-Amsal minal Kitabi was Sunnah. Abu Abdillah Muhammad bin Ali bin Hasan bin Bishr Al-Hakim At-Tirmidzi. Beliau madhâbu, "Faman aradallahu bihi khairan, qadhafa fi qalbihi nuran ahya qalbahu bihi." Sapa-sapa orèng sè èkasokanè bhâghus sareng ajunanèpon Allah, orèng kasebbhut, Allah Ta'ala atèna èpatè. Nèka tandhâna jhâ' Allah Ta'ala menghendaki kebaikan dâ' ka seseorang. Nèka bânnè èberri'in dhunnya bânnè. Bânnè èpakaya èpasoghi, enten. Bânnè èpasoghâ', bânnè èpaviral, bânnè. Tapè atèna èparèngè cahaya. Èberri'in ra'-tèra', ta' petteng, pas kenceng ato'at. Sala kenceng ato'at, mon ka dhusa pas ta' kenceng. Bâji' mon ka dhusana. Pas terros èparèngè kenceng kaangghuy berjuang mendekat dâ' ka ajunanèpon Allah. ويتضرع إلى الله تعالى يستغيث به حتى يرحمه. Terrosan adu'a-du'a ka ajunanèpon Allah, mènta tolong terros ka ajunanèpon Allah, ngadhupok dâ' ka ajunanèpon Allah, sampè' akhèrra bi' Allah Ta'ala èkanèserrè orèng. Tèla nèser Allah Ta'ala, فأجاب دعوته, maka passanan Allah Ta'ala nèka nyambhâdhâni dâ' ka du'a-du'ana. Mènta napa rèng sabhârâng ka Allah Ta'ala, ènyambhâdhâni, Pak. Jhâ' rèng ampon la èkasennengngè bân Allah. Kalabân cahaya panèka, atè nèka pas terbuka. Atè sè bâlem dâdâ nèka pas terbuka. Pas nyèttongngaghi ka ajunanèpon Allah. Namong Allah sè andi' kakobâsaan, sè laèn ta' andi' kakobâsaan. Pas yakin ka ajunanèpon Allah. Karena terrangnga atè. Ka'dinto sè pas mayakin. Bân Allah Ta'ala, kalabân nèka pas èpaodi'. Pas bisa paham. Kalabân isyarat kabhâghusân saos nèka ampon la paham. Tapè manabi ta' èkasokanè bhâghus bân Allah Ta'ala, ètok-kettokaghi ta' lem paham. Tako' ngoca' orèng malolo. Padahal la teppa' ka abâ', ghi' ta' pangrasa jhâ' teppa' ka abâ'. Peringatan-peringatan dari para alim ulama. Anèka lako asosiasinya nèka ka orèng laèn. Ayo, bânnè engko', bânnè engko'. Ghi' ta' lem bhâghus abâ'. Ya Allah Ta'ala nèka aberri' cahaya, aberri' sinar, artèna Allah Ta'ala aberri' kesadaran. Artèna nèka pas sadar, iyâ. Engko' ma' ongghuwân, ko' ta' teppa' berarti tang kalakowan, dhiyâ. Engko' apa ngrasa teppa' dhi' bâri' mola. Nèka sè èkoca' cahaya, nggak kali kesadaran nèka. Pas peka, cè' berarti manossa panèka dan makhluk-makhluk sè laèn nèka apes ternyata. Sè kobâsa ghun Allah, cè' iyâ. Engko' ghun ècapo' beddhi sabighi ghâlem matèrè. La pa ta' dhâddhi mandhâ' remman sakalè. Apa sè èkasombongnga sèngko' rèya? Ko' polana kowat, sambhâdhâ, bâri' mola rèya. Katako'en bân orèng ko' pas sombong. Ta' rèng sè aghuna sambhâdhâna abâ', abâ' sè lanjhâng rajâ. Abâ' sè kowat, ta' rèng mon engko' ta' èberri'in jhârâbhân bân Allah Ta'ala. Mon èberri' jhârâbhân ko', bâh, dhu kalajâ. Èpokol bân orèng ko', kan ta' tao jhâ' neng dimma sè mokol, jâ. Ta' neng abuwâghi, jâ' arapa mon kèng ghun sambhâdhâna abâ'. Mon kèng ghun polana lanjhâng rajâ, kowat, andi' panyakè', ella ta' neng, jâ. Ècapo' bâjârâbhân bhâi adâ', la. Ta' berdaya. Anèka sadar nèka nyaman. Kesadaran dan kepekaan è dâlem atè. Sala mon ngèdingngaghi adzan ka'dissa'. Sabiyasa, sabiyasa. Ghi polana tadâ' cahaya lagi è dâlem atè. Dhing ampon bân Allah Ta'ala èberri'in cahaya, èpatèra' atèna. Pas ngarassa'aghi, bu, iyâ, sapa jâ, la? Masa dhuli abhâjâng, la? Mon laèn, yâ dâpa' ka masjid, la. Engko' ma' ghi' bâdâ dinna', engko'. Pas ngarassa'aghi. Artèna adzan nèka èkarassa jhâ' panèka ngajhâk abhâjâng. Bânnè ngabâlâ dâpa'an kottha malolo. Dâpa' kottha la. Iyâ, jhâ' tadâ' lowat ka dhuhur la. Dâpa' ka asar, tadâ' lowat ka asar. Bilâ maso' bâkto maghrib. Dâpa' ka bâkto isya, tadâ' la bâkto maghrib. Maso' la bâkto isya. Bânnè ghun sanèka malolo. Tapè pa pangrasa engko' kodhu dhuli abhâjâng la. Dâpa' bâkto la. Ambu kadâ' kalakowan sè laèn nè kadâ'. Ambu HP nè kadâ'. Tetep. Mon nerrossaghi HP, bilâ sè toto, mon tadâ' toto kadâ'. Coba. Nèka ketika ampon la èkasokanè bhâghus bân Allah Ta'ala, abâ' pas sadar. Abâ' panèka bercahaya atèna. Peka. Jhâ' adzan nè jhâ' lakaran ngajhâk abhâjâng, mangko patandhâ jhâ' rèng rè panggilan Allah rèya. Nèka nyamana tèra' atèna. Sala mon ghi' ta' tèra' atèna. Sè mokka' Qur'an berrâ' cè' berrâ'. Jhâ' ghi' teppan petteng atèna ghânèka. Padahal ngabâs cè' bâdâ lakaran, wah, Al-Qur'an. Aro abdhi la ta' bukka' bân engko'. Wa' tega bân onèng, kèng bâkto ta' bukka' ta. Jhâ' rèng ghi' petteng atèna. Begitu tèra' atèna nèka pasanan, awet. Ma' ta' èbukka' bân sèngko' rè. Arè dhâbuna Allah Ta'ala, arè sorat dâri Allah rèya. Empa ta' èbukka' bi' engko', jhâ' rat-sorat dâri manossa-manossa, la èbukka' malolo bân engko' lèbât HP. Sè la bâdâ SMS polè, bukka' polè. SMS polè, bukka' polè. Mangko' pas cè' kodhuna kaghân makhluk jiyâ. Ètèmbhâng bân Allah Ta'ala sè dhâddhiyâghi makhluk, sè andi' makhluk. Mon engko' terro ka makhluk, osa ngobungè Allah. Makhluk ta' andi' kobâsa kaangghuy nyandher ka sèngko'. Sè manyandher Allah. Kan masthèna sanèka. Kalau bukka'-bukka' rèya, arè sorat dâri Allah Ta'ala. Apaan, yâ? Kèr-pèkkèr, masanan sè ngartèya. Papadâ. Dan ketika abâ' panèka mahamè SMS. Dâ' remma SMS panèka. Otabâ bâcaan-bâcaan sè bâdâ neng è fotografi, sè bâdâ neng è meme, sè bâdâ neng è WA, sè bâdâ neng è TikTok, dan lain semacam. Apaan bâcaan? Kan sampè' pangartè. Ka Al-Qur'an sè sanèka kèya, masa' èngghi mon ka soradhâ manossa nèka sampè' ngartè, sementara dhâng dâpa' ka sorat Allah Ta'ala nèka ngartè ta' ngartè la kendhân. Bhender ollè ghânjhârân ta' ngartè, tapè kalau tadabbur, panèka ghânjhârânna kan berlipat. Dan secara adab, tata krama, ma' mon dhâng neng sorat Allah Ta'ala ngartè ta' ngartè kendhân. Nèka kan korang tata krama berarti ka Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kan onèng. Mon ghun manossa, ta' kala ta' ngartè ompamana. Nèka ta' kèra manglo, ta' kèra nyossaè, bhunten. Bâdâ WA sanèka. Bâdâ è grup ngoca' sanèka, è grup ngoca', ta' ngartè apa. Jhâ' rèng-orèng kassa', sè ngèssèr kassa', ta' kèra onèng kan, jhâ' abâ' memahami atau bhunten kan ta' kèra onèng, ta' sadar orèng kassa'. Tapè mon Allah Ta'ala kan onèng, jhâ' abâ' sè ta' ngartè ongghu, yâ, ghuna asowara mon lagi. Onèng Allah Ta'ala. Dhâddhi, ketika atè panèka ampon sadar, èberri' cahaya bân Allah Ta'ala, mèrengngaghi ayat, wariyâ sè èpahamè sèngko'. Ayat Al-Qur'an, ketika bâdâ orèng maca, odi' atè nèka, tersentuh atè panèka. Bisa sampè' nangis. Iyâ sèngko' la ngartè. Iyâ sèngko' la memahami la, kan. Bisa sampè' ngèsta-tangès. Mon cè' ta' ngartè napa, pas nangès dâ' remma, ta' rèng ghilâ nyamana. Qur'an, maca Qur'an, pas nangès. Mon cè' ta' ngartè. Nangès dinapa, kan? Dhâddhi, pabiyasa tadabbur. "Afala tatadabbarunal Qur'an?" Apa ta' kèra mèkkèr dâ' ka Al-Qur'an? Nèka sorat sè dhâjunanèpon Allah. Palèng tidak, palèng tidak, nèka usaha kaangghuy onèng. Tèkalèng pola ta' onèng. Tèka ta' paham kakabbhi, pola mè' sabâgiyân kan sè paham. Masa patè paham sakalè, patè ken-teken sakalè sorat sè dâri Pangèran. Orèng laèn pola bânnya' sè nangès karena Al-Qur'an. Abâ' bilâ sè bisa ngartè? Sè ngantos napa? Ngantos ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع li dzikrillah. Sè ta' dâpa' ka bâktona, yâ, sè khusyuk, sè pasanan enga' ka Allah Ta'ala. Itu lagi. Tapi ketika bersinar molja. Atè sè odi' panèka. Mon teppa'na dhusa abâ' nèka arsa sakè'. Nèka mon odi' atèna nèka. Mon abâ' alako dhusa, alèrèk orèng, mata dhusa, atabâ ngèdingngaghi bhârâng arasa sakè', ta' arasa berrâ', biyasa-biyasa, berarti atèna panèka teppa'na ghering nèka. Mon ta' ghering, èngghi matè. Sala'an polè nèka. Mungkin ghâli, mungkin kotor, mungkin ghering, mungkin kerrèng, mungkin matè. Dhâddhi kodhu dhuli odi'in atè-atè sè macem panèka nèka. Kalabân cara mabânnya' ngaonèngè dâ' ka èlmo-èlmo panèka. Nambâi èlmo, nambâi èlmo. Kaangghuy matèra atè. Kaangghuy masèhat atè. Kaangghuy malembu atè. Kaangghuy maodi' atè. Ngajhi nèka. Mon atè panèka teppa'na kotor atabâ teppa'na ghâli, napa polè sampè' ghering? Napa polè sampè' matè? Dhusa nèka rasa nikmat. Dhusa nèka rasa nikmat. Asir-asiran lèbât neng WA kèta. Apa rasa nikmat? Nèka ghâlina atè. Kotor atè, pettengnga atè. Kerrèng atè, ghâlina atè, matèna atè. Naudzubillah, mandhâr ta' sampè' matè atè nèka. Sabâb mon la atèna matè, nèka lebbi ghâmpang ka su'ul khotimah. Patèna nèka matè jhubâ'. Mon pas sampè' ghâli atèna. Mon pas sampè' kerrèng, mon pas sampè' ghering. Mon sampè' ghâli, mon sampè' matè, napa polè? Dhâddhi sè ta' arassa nikmat, ka dhusa nèka sè ta' arassa nikmat. Abâ' sè orèng pas noro'aghi malolo. Noro'aghi arus sè bâdâ neng WA utamana. Sè bâdâ neng Facebook, sè bâdâ neng YouTube, sè bâdâ neng TikTok. Arus nèka ètoro', tèka la jhubâ', jhubâ' ètoro', ètoro', ètoro'. Sampè' di-budina abâ' nèka bergandengan bân orèng sè bânnè mahram nèka èkarassa nikmat nèka. Teppa'na atè panèka ta' andi' cahaya, teppa'na ta' ètèra'è. Makè neng WA, WA kassa. Sapa dheng-ghândheng bân binèna orèng, bân lakèna orèng. Anyanyi. Anèka rasa nikmat nèka. Nikmat. Padahal nèka ta' ollè. Bân panèka jhâr ngajhârin ka na' poto, bân ka orèng laèn jhughân. Sè èajhârin rèng bânnya' panèka. Mon lèbât neng TikTok nèka bânnya' sè menonton. Penonton nèka, anèka dhâddhi orèng sè bisa nerrossaghi dâ' ka dhusa panèka. Mon atè tertutup, pakowaten pon. Abâ' panèka sè maca Qur'an, mon tertutup nèka. Pas ta' ghellem andi' pengaruh dâ' ka dâlem atè. Atè sedang tertutup. Jangankan sampai memahamin, maca kana ta' kenceng. Berrâ' sè maca. Napa polè pas maca hadis sè ta' onèng napa polè. Ketika Mata hati panèka ètèra'èn, pas terbuka nèka. Sè èkoca' al-basirah. Pandangan batin nèka kabukka' pon. Kan mata nèka bâdâ duwâ'. Mata kepala, bâdâ mata atè. Nèka sè maksod nèka mon mata atè nèka sè kabukka' nèka. Mon ghun mata kepala sè terbuka, dhâng-kadhâng mokka' entar ka bhârâng sè bâ'-jubâ'. Mon mata atè sè terbuka, ngabâssaghi dhunnya nèka akaton jhâ' ghun sakejjhâ'. Nèka ketika atè nèka odi', ketika atè panèka terbuka, ketika atè panèka tèra'. Ngabâssaghi dhunnya, kemewahan-kemewahan dhunnya. Bânnè tertarik. Ngabâssaghi, adhu, sakejjhâ' rè ghun. Sayangnga ghun polana sakejjhâ' rèya. Jhâ' sayang sè terros, è. Sèngghâ bâdâ dhimèn panèka orèng rato. Nèka sampè' ataonan. Sè abângon istana luar biasa. Nèka pas ètanya'aghi ka orèng, "Apana sè ghi' korang, iyâ?" "Oh, korang nèka, korang nèka, ètambâi." "Apana sè korang, iyâ?" "Oh, korang nèka, korang nèka, ètambâi." Terrosan mènta aghi' terros atanya ka orèng. Napa sè korang, napa sè ta' bhâghus, èobâ. Napa sè kakorangan, ètambâi. Sampè' di-budina orèng nèka merasa puas kabbhi. Wuh, mon samangkèn sobung, pon, sobung kalèron sakalè. Wah, tatemmo bân rèng alèm. Èngghi. Mongghu ajunan kènto bâdâ kakoranganna kènto lagghi'ân, istana kènto. Sabâb kènto ampon la atosan taon kènto sè bângon kènto. Kok ghi' bâdâ kakoranganna, manabi bâdâ kakoranganna, ghi' tambâna ngèrèng. Bânnya' bâdâ kakoranganna. Ponapa? Ghi' polana pagghun rosak ghânèka. Jhâ' sakèng nèka ta' ghellem rosak. Nyaman ghânèka. Sè mon jhâ' ghi' rosak, jhâ' ghânèka kakoranganna. Sè nya'-bânnya'an nèka ghi' pagghun rosak, iyâ. Ghânèka kakorangan. Nangès nèka masalah. Nèka rato ghi' bisa terbuka atèna. Apa ngrasa? Dhâddhi sè èbângon sampè' atosan taon, ternyata pagghun rosak, iyâ. Lah, orèng sè bisa melihat bahwa dhunnya panèka rosak, manabi atèna nèka tèra'. Atèna nèka ghi' ta' petteng. Mon la petteng atèna nèka, la ghâli, la ta' lembu' atèna nèka, ta' bisa, kan? Ngabâssaghi dhunnya nèka akaton sè terros. Sèngghâ sè èbângon ghun dhunnyana malolo, ta' pernah membangun akhèrat. Sè èbângon nèka bengko dhunnyana, bengko akhèrat ta' pernah terpikirkan. Nèka karana atè teppan ghi' tasompet, tatotop, ta' kabukka' lagghi'ân. Napa sè èkaterrowèn? Bânnè terro karaddhu ka Allah. Terro karaddhu ka manossa. Kok malè karaddhu ka manossa? Sèngghâ orèng nèka sajân menekuni dâ' ka media-media sosialnya bânnè polana perjuangan demi Allah, malè karaddhu ka Allah, enten malè karaddhu ka manossa. Posting polè, posting polè. Napa tojjhuna lem atèna ka sa'buwâ dhi lem atèna sè palèng kènè'? Engko' malè èalem bân orèng. Engko' malè temmo jhâ' engko' rèya orèng bhâghus, malè temmo orèng tako' ka Allah. Malè engko' rèya temmo jhâ' orèng rèya alèm, orèng sè pènter engko' rèya. Dhâddhi engko' ngangghuy bahasa-bahasa na' kèlèn nongkrong. Engko' malè temmo jhâ' engko' rèya pènter. Dhâddhi engko' èsanjung bân orèng. Engko' pas bânnya' dhâggi' orèng sè menyukai. Napa? Mon ghun ollèna menyukai nèka, sèng ta' nambâi pèssè, ta'? Ta' kèra ghân ghântheng. Ta' kèra ghân dhâddhi polana èsukaè orèng. Aslina dâ' parlona. Disukai tidak disukai panèka dâ' parlona. Ka abâ' nèka napa manfaatta? Mon ghun disukai, disukai. Mon ghun sukana manossa, mon ta' èsukaè Allah. Kecuali mon kèng dhâddhi pètodhu, petunjuk ka rèng laèn. Disukai atau tidak disukai, mon dhâddhi petunjuk ka rèng laèn, bhâghus nèka. Tapè mon ghun disukai, disukai, tapè ta' dhâddhi kemanfaatan, ka abâ' ta' dhâddhi kemanfaatan, kèng la dhâddhi kemanfaatan. Pas ka Allah Ta'ala ya pagghun jân ta' paraddhu polana nyarè karaddhuwân dâ' ka manossa. Dâ' parlona. Orèng nèka mon nyarè karaddhu ka manossa, jhân ta' karaddhu ka Pangèran. Jhân ta' karaddhu ka Pangèran. Dhâddhi kèr-pèkkèr abâ' panèka. Dhing la medsosan, amedsosan panèka. Kan terro karaddhu ka manossa. Mon terro karaddhu ka manossa ongghu, berarti èngghi jhân ta' karaddhu ka Pangèran. Pas bilâ sè terro karaddhu ka Pangèran? Jhâ' rèng dhâggi' karaddhuna ka manossa nèka dhing dâpa' ka kobhurân, dâ' parlona sama sakalè. Ghun karaddhu ka manossa. Mon ka Allah Ta'ala ta' karaddhu. Ghun masyhur neng è bhumè, ta' masyhur neng è langngè'. Viral neng è bhumè, neng è langngè' tadâ' rèng tao. Polana tadâ' keistimewaanna sama sekali. Ketika orèng panèka terbuka mata hatinya, anèka ngarassa'aghi jhâ' ma'siyat dhâddhi racon, rè. Ma'siyat koya ma'siyat sakonè' mon tèngkana ma'siyat arèya. Tapè kan racon, mon racon kan ta' osa bânnya', bisa mamatè. Bisa mamabuk. Mon racon. Dâ' iyâ kèya. Ma'siyat, ma'siyat racon. Dhâddhi kalabân sabâb ma'siyat sè kènè', dhâggi'ân bisa dhâddhi dhusa sè laèn, dhusa sè laèn, noro'aghi polè, sampè' bânnya', jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân tèngghi, jhân abuwâ, jhân adhâun. Apa jhân abâng-cabâng dhâggi'ân kalabân sèttong dhusa sè kènè'. Dhusa nèka dhân-padhâna bân apoy. Apoy nèka jhât ghun dhâri lettè'en bâton korè'. Lettè'en bâton korè' kassa' sè pas dhâddhi rabuk, sè pas dhâddhi katonon, ta' rèng berawal dhâri lettè' ghun. Lettè'en bâton korè', tapè saalas, sabângonan, pan-bârâmpan bângonan, pasar-sapasar, katonon kakabbhi. Napa awalnya? Kan awalnya ghun polana lettè'en korè'. Begitupun dhusa nèka. Dhusa nèka kadhâng-kadhâng berawal dhâri dhusa kènè'. Ah, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ. Dhusa sakonè' jhân bânnya', jhân bânnya', jhân bânnya'. Sampè' di-budina menikmati ka dhusa nèka, Mas. Menikmati. Dhusa dinikmati. Arassa senneng. Ko' alhamdulillah tamba polè, ya engko' orèng sè cinta ka sèngko', cinta asrama, asmara. Sampè' menikmati macam panèka. Padahal harusnya kita panèka benci dâ' ka maksiat. Harusnya saka'ènto. Cuma kenyataannya kan jhân lebur. Jhân maksiat, jhân leburan polè. Manabi bâdâ orèng panèka atandhâng, orèng atandhâng, nèka la lebbi èkaleburi tèmbhâng sè ta' atandhâng. Kemudian sè atandhâng panèka ghi' atingkat-tingkat polè, bâdâ sè atandhâng ghi' sambi ghi' top-notopen. Bâdâ sè ghi' notopen bâdânna. Bâdâ atandhâng polè, èbukka' sabâgiyân. Bukka' dâri attas, èlocotèn. Dâ' adâ'na nèka jilbab èpatadâ', ma' masè korang asik polè kèya. Èpatadâ' palè'èrna. Marè tadâ' palè'èrna, ah, ma' ghi' korang asik polè kèya. Èpamabâ'ân polè, èpatadâ' palengngenna. Sambi atandhâng. Marè tadâ' ghânèka, ah, dâdân karè. Marè dâdân, èbukka' sakalè soson. Adhu, ma' èbukka' kakabbhi. Tapè justru tèng èbukka' ghânèka sè pajhân asik. Abâsna sè jhân lebur. Bagi orèng sè atèna panèka laghi' buta, atèna ghi' tertutup, atèna ghi' teppa'an kotor, atèna teppa'an ghâli, atèna teppa'an kerrèng, atèna teppa'an ghering, atau mungkin-mungkin atèna sampè' matè pon. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nèka racon nè. Racon, maksiat nèka racon. Sehingga kabhâghusân-kabhâghusân sè bânnya' panèka kalabân sabâb racon sè sakonè' nèka bisa tadâ'. Artèna orèng panèka ampon la ngakan vitamin malolo, vitamin, terrosan vitamin, tiap hari vitamin. Sampè' bertahun-tahun, 10 taon vitamin malolo. Aèng-aèng mineral malolo. Pokokna sè masehat malolo. Sè dhâddhi kasehatan terros. Makanan-makanan sè bergizi terros. Ècapo' racon sakalèyan, matè, Pak. Nèka racon. Artèna, kabhâghusân-kabhâghusân yang kita tabung setiap hari, tabung polè, tambâi polè, tambâi polè. Dhing ampon la dâpa' bâktona racon, lobâr, Pak, kabbhi. Pas apa ngrasa? Jhâ' arèya ollèna usahana sèngko', bânnè ollèna dâri Pangèran. Tao lobâr kabbhi kènè. Adâ', pon. Kabhâghusân sè dâri awal, lobâr. Ya, karena ghulina atè panèka bânnya' ollèna mabhungkar dâ' ka kabhâghusân, sebagaimana ghulina atè sè bhâghus bânnya' mabhungkar dâ' ka kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, dâ' ka dhusa-dhusa. Ketika orèng panèka ampon la kenceng ato-ato'a ka ajunanèpon Allah, nèka jhân èpatèra' atèna bân Pangèran. Jhân èpatèra', jhân èpatèra'. Dhâddhi, kènto saling tarik-menarik. Napa nyamana saling dukung-mendukung, saling bau-membau. Ketika taat orèng nèka cahaya jhân bânnya', ketika bercahaya jhân kenceng ato'at. Terros nèka. Sabhâligghâ, dhing ampon la atèna panèka kotor, jhân kenceng ka maksiat. Dhing jhân kenceng ka maksiat, jhân kotor atèna. Dhing jhân kotor atèna, jhân kenceng polè maksiat polè. Maksiat jhân rajin, maka jhân kotor atèna. Terrosan sanèka sampè' dhi-budhina ghering. Dhing la ghering, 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 sampè' parah, matè, Pak. Adâ' mon ghânèka pon la tadâ' harapan kaangghuy napa nyamana lebur ka bhâghus pon. Ketika orèng panèka orèng sè cè' lakaran odi' atèna, ngabâssaghi rèng laèn panèka andi' arta kèng haram. Duh, marasa tako' abâ' nèka. Bânnè terro. Tapè mon jhât atèna nèka teppa'an matè, atèna teppa'an ghering, ngenalèn bâdâ orèng berlomba-lomba ka bhârâng subhat. Buh, mangko' ma' terro kèya. Nyaman orèng, nyaman. Bânnè nyaman ghânèka. Ghânèka teppa'an palang. Dhâddhi, harusnya orèng panèka ngarassa'aghi, "Adhu, nèser yâ, palang orèng jârèya, palang. Jhâ' subhat jârèya. Mon jhân bânnya', jhân palang jârèya. Bânnè jhân ontong, rowa." Kan sanèka. Engko' mandhâr salamettaghi, nè, salamettaghi, nè. Bânnè pabu'-rebbu', bâdâ bhârâng subhat. Ajung ghâncangan. Pahalabiyân bân kalemmar nemmo kotoran. Wah, arebbu'. Ècot-cocot, ècot-cocot. Ketika orèng nèka pon la matè atèna. Atèna panèka ampon la ta' bercahaya polè. Ngenalèn arta haram, pas terro. Oh, usaha. Tapè dhing ampon la atè panèka patèra' bân Allah Ta'ala, adhu, la, tako' engko'. Dinè jhâ' kajâ bân sèngko'. Bânnè ta' terro sèngko' rèya. Dinè jhâ' kajâ. Ghi' saè. Tapè bâdâ orèng sè ta' terro. Bâdâ orèng terro ghi' bisa jâ-ngajâ. Bhâghus nèka. Ketika ngenalèn, napa nyamana, pujân-pujân dâ' ka sèttong orèng. Bu, aè èpojhi, èsanjung-sanjung. Ah, bâ'na tako'. Sènga'. Mè' pas engko' mon dhing èpojhi-pojhi, mon teppa' ka sèngko' rowa. Engko' rè pas rèya engko' rè. Adhu, dhu, bahaya rè. Engko' mon ghi' tadâ' rèng jung-nyanjung engko', tadâ' sè menyukai. Ghi' ta' andi' orèng sè senneng ka sèngko'. Engko' ta' patè rèya'an, yâ. Ma' dhing la bâdâ rèng senneng rè pas engko' pas molaè, pas jân dhâddhi. Atau pas jân rèya' engko'. Ko' sabbhân sè ghi' ta' andi' sir-siran rowa. Engko' yâ biyasa kèng jhâ' la karabhâjâng dâ' iyâ. Mako ta' andi' sir-siran terro ètemmo orèng, pas terro ètemmo engko' jhâ' la mangkat entar ka masjid. Tako' ta' ètemmo. Pasanan a-selfie, pasanan. Ya, masjid. Ke masjid, guys, ke masjid, guys. Niyatta terro alem. Yâ, mon kèng niyat bhâghus, ta' napa. Bisa saos sè niyatèn bhâghus. Saè. Tako' mè' abâ' panèka. Iyâ, guys, iyâ, guys. Apa tojjhuwânna? Terro alem napa terro karaddu ka Allah? Mon terro alem, Nèka parlo panèka èkoreksi, tètè' ghâllu. Arèya engko' ngontongaghi ka engko', apa nyalaka'aghi ka engko' rèya? Ah, nèka kodhu baca polè, ètong polè. Tako' mè' takalèro ètongan. Orèng ghâng-dhâghângan nèka mon takalèro ngètong, dhâggi' ghun rogi dhâggi'ân nèka. Pakas, tadâ' ka budi. Tako' mè' sanèka dhâddhi bitong kadhâ'. Engko' apa? Maèn ges-gesan dâ' apa engko' rè? Apa parlona engko' anu, ngabâlâ-ngabâlâ ka orèng? Bâdâ parlona engko' rè? Manfaat apa enjâ' rèya? Neng akhèrat. Mon neng è dhunnya mungkin engko' rè sanjung-sanjung orèng. Tapè justru engko' terro sanjungan ka orèng rèya sè marogi engko' lagghu' neng akhèrat. Nganalè'èn orèng nèka ngejar-ngejar dhunnya. Abâ' panèka bisa ngejar kobhurân. Maksodda, mèkkèrraghi kobhurân bân akhèrat. Jhâ' la tèra' atèna. Orèng sè la tèra' atèna, sè la odi' atèna panèka. Bâdâ orèng ngejar dhunnya nèka bânnè terpengaruh bânnè. Bânnè terpengaruh terro ngejar dhunnya ghi' enten. Puh. Arowa. Pas èkabbhi sakalè. Sè nabâng dhunnya rèya. Ètabâng ka dâ' emma'an dhunnya. Èkatabâng bârâmpa kalè. Jhâ' molèn ghi' ghu-lagghu. Ta' noro' pangajiân kan jhâ' mangkat, jhâ' nabâng. Nabâng. Dinah sèngko' rèya. Jhâ' noro'aghi. Engko' kodhu mèkkèrraghi ka kobhurân sèngko' rèya. Polana ètabâng-ètabâng ta' jhâpo' rowa, jhâ'. Pagghun ta' kèra jhâpo'. Nabângnga dhunnya nèka sèra orèng sè jhâpo'. Jhâ' rèng sè ollè 1 juta ghânèka ghi' ta' dâpa' ka 3 juta. Dâpa' ka 3 juta, ghi' ta' dâpa' ka 10 juta. Dâpa' ka 10 juta, ghi' ta' dâpa' ka 100 juta. Bilâ sè dâpa'? Ta' ghellem ècapo', tanjhâ. Dhâddhi, ta' osa bâng-tabângan mon ghun urusan dhunnya, ngala' sareng pareng lakonè, mon èkèra'an lako panèka matadâ' dâ' ko' sè ngala' dhunnya, apa ngala' akhèrat. Ètong polè. Tako' mè' bâdâ tasala kalkulasi. Èkalkulasi-kalkulasi, bânnya' ollèna dhunnya kèngan. Neng akhèrat panèka. Kalèro nèka nyaman. Jadi kita mengkalkulasi panèka, kehidupan kita nèka lagi abit. Mon neng dhunnya sakejjhâ', tapè kan marèn panèka bâdâ kehidupan polè. Jhâ' rèng orèng matè panèka ghun sakejjhâ'. Dzaiqatul maut. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Ghun nyèp-cèpèn ka patè nèka. Marghâ nèka paodi' polè. Nah, nèka napa ta' parlo ghânèka yang diperhitungkan? Ibarat orèng maèn catur, orèng maèn catur panèka. Nèka sè èpèkkèrè dhâggi' terakhir. Terakhir nèka teka dhâri adâ' panèka mennang, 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 mon dhi-budhina pasanan matè ma' raton. Napa parlona? Begitupun, teka neng dhunnya nèka ampon la mennang-mennang, kaya-kaya, soghi bân samacemma. Nikmat terros, bhunga terros. Mon dhâggi' dâpa' ka akhèrat panèka pas terros sossa. Dhâddhi padâ bhâreng maèn catur panèka. Dhi-budhina sè penting. Mungkin mennang dhâri adâ' napa? Iyâ kakan, cocok kakan. Kuda èpatadâ'. Benteng ngarep. Dhi-budhina matè. Raton dhibi'. Kan pagghun kala dhâddhina nèka. Dhâddhi, mandhâr-mandhâr bân Allah Ta'ala, atè panèka èbèrri'ana cahaya, sehingga akal panèka hidup, odi'. Sehingga bisa faham jhâ' Allah nèka Pangèran sè kodhu ètorotè, sè kodhu èpènter ridhâna, sè laèn nèka ghun hamba-hambana Allah Ta'ala, sè laèn panèka namong kabulâ-kabulâna Allah Ta'ala. Pas sadar, jhâ' abâ' nèka ghun kabulâ. Dâ' remma kabulâ nèka, kèrèng nyamana kabulâ. Napa sè èparènta'aghi bân Tuhan, yâ, ghi ghânèka sè èlakonè. Masa bâdâ orèng dhâddhi kabulâ? Otabâ pelayan rumah tangga, misalnya. Èongkos, èongkos. Sè èsoroaghi ta' ghellem èlakonè. Sè lang-lang èlakonè malolo. Bisa-bisa kan ètondhung nèka. Engko' ta' majârna bâ'na sè ghun ngala' karep dhibi' ko'. Molè, ko'. Dâ' nèka kèya orèng nèka bân Allah Ta'ala ètondhung. Ketika orèng nèka èberri' kenikmatan, ta' sokkor. Èberri' bâlâi, ta' sabbhâr. Panyèngghâ-nyèngghâ jhâ' neng bâbâna tang langngè' rè. Arè langngè' tang dhi' rè. Nyèngghâ kalowar di bawah kolong langngèt. "Man lam yashkur ala na'ma'i, wa lam yasbir ala bala'i, falyatlub rabban siwa'i, wal yakhruj min tahti sama'i." Sapa-sapa orèng dhing èri'-berri' bân sèngko' ta' ghellem asokkor, èghuna'aghi ka laèn malolo. Èri'-berri' polè bân sèngko' èghuna'aghi ka ma'siyat malolo. Dhâddhi bânnè èsokkorè, bânnè èkalangkongè, yâ. Èri'-berri' bân sèngko', èberri' pèssè, èberri' kaontongan, èberri' HP, èberri' sepeda motor, èberri' mobil, èberri' kendaraan, èberri' roma. Pa ta' ghellem èghuna'aghi kaangghuy ato'at ka sèngko'. Èberri' musibah, ta' sabbhâr. Rèng-morèng malolo. Duh, ma' pagghun engko' sè bâdâ iyâ. Jhâ' rèng engko' la-kala jhâghut maca Qur'an. Jhâ' wa ta' maca Qur'an sakalè. Nyaman odi'na. Ma' pasanan ngator Pangèran. Ngapa manglowa Pangèran? Dhâddhi, sè ècapo' musibah nèka pas manglo. Èngghi jhâ' sè kabhârengnga kassa', mon ghun sabhârengnga panglo ta' napa. Mon ka Pangèran pamanglowa. Jhâ' rèng abâ' ghi' ta' ngartè, jhâ' kabbhi nèka bâdâ hikmana. Kabbhi nèka bâdâ hikmana. Tadâ' penciptaanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala neng alam dhunnya sè tadâ' hikmah sobu. Kabbhi nèka bâdâ hikmana. Èberri' napa nyamana lala, rengngè', olar. Nèka hikmat ka kabbhi. Olar kassa' nyakaran bân Allah Ta'ala lakè èpabâdâ man-ka'man, man-ka'man. Kassa' ngakanan tèkos, kassa' sè ngaghâ tèkos. Makana dhâng-kadhâng neng bâ-sabâ kassa' bâdâ olar kassa'. Malè tadâ' tèkos, sè ngosèr tèkos kassa'. Yâ tèkos jiyâ tadâ' manfaatna, bâdâ kèya tèkos nèka manfaat. Tadâ' sè tadâ' manfaatta. "Ma khalaqta hadza batila." Tadâ' bhârâng bhâta, tadâ' bhârâng sè abasan, sobu. Kabbhi nèka bâdâ manfaatta. Kabbhi panèka bâdâ hikmana di balik penciptaan segala sesuatu panèka. Abâ' panèka nyamana ghun kabulâna Allah Ta'ala, jhâ' pas ngala' sakenceng, jhâ' pas kabbhiyâghi ngala' sakenceng abâ' nèka. Jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Tapè dâ' remma parèntana Allah Ta'ala ka abâ', sanèka sè èpèkkèrè, bânnè dâ' emma can ko' sè nyaman, dâ' emma sè nyaman. Ta' sakènta, bhunten. Sè la èparènta bân Allah Ta'ala, nyaman la kabulâ, iyâ tondhu. Mon la èlang-lang bân Allah Ta'ala, jhâ' abâ' kabulâ, iyâ ambu. Dhâddhi abâ' nèka can napso. Coba bukka' aurat sakonè', malè orèng tertarik rowa. Mon ta' èbukka' sakalè din bâ'ân jârèya. Patao bagian-bagian sè merangsang orèng rowa, jârèya patao rowa. Encan. Tapè abâ' panèka bisa nahan. Bâh, Allah Ta'ala alarang kèngan. Arowa mon tèngkèna rojhât anu, ngajhâk ka engko' kaangghuy ngabâs. Tapè kan Allah Ta'ala kan sè alarang, kan? Arowa napso rèya nyoro ngabâs, tapè Allah Ta'ala alarang ngabâs. Engko' atoro' ka apa? Ketika abâ' nèka ingin membalas dendam, engko' bisa memaafkan èpakon Allah Ta'ala. Tapè can napso kodhu balas dendam. Ngala' sè kemmèr engko'. Engko' satèya berrâ' sakalè sè jâgâ sobbhu. Sampè' ka bâkto pangajiân nèka ta' ngèdhing tora. La marè pangajiân panèka, nèka langsung ngala' HP-na. Bânnè entara wudhu, HP kadâ'. Bu, ma' la bânnya', yâ, panggilan ta' terjawab, yâ. Apuh, ma' la bânnya', yâ, apa WA maso' ka ko', ta' èbukka' bân ko' ghi' anu. Dhâddhi, panèka susu sè abhâjâng. Mon can napso, soro jâgâ sobbhu. Soro jâgâ sobbhu nèka, soro dung-tèdung panyaman. Tapè can Allah Ta'ala èpakon abhâjâng. Engko' rè noro'na napso apa noro'a Pangèran? Engko' rè kabulâna napso apa kabulâna Pangèran engko' rèya? Dan nèka sè èkoca' ubudiyah, nèka sè èkoca' penghambaan ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, karena penghambaan dâ' ka ajunanèpon Allah, ketika Allah Ta'ala panèka jhâ' sakènga kalèbunan ka sè apetthok, jhâ' mola kan apetthok, apetthok, apèlè. Orèng nèka noro'a ka sè ka'emma nèka, noro'a napso, napa noro'a Pangèran? Setujuan ka napso, setujuan ka Pangèran. Bagi orèng sè sadar kan, kudu noro' Pangèran. Tapè ta' sadar sampèyan, kèng noro' napso, cè' nyamanan, cè'. Tapè nyaman kan pon sakejjhâ'. Ta' nyaman kan abit ketika orèng nèka noro' napso. Maka parlo kita nèka mujahadah, merang dâ' ka napso. Kita panèka tetep bâdâ è dâlem ujian secara terus-menerus. Èuji sareng napso. Napso nèka ta' kenceng sè ata-ata. Nèka kalan napso. Sètan nèka ta' terro manossa nèka terros istiqomah. Dhâddhi orèng sè biyasa ampon la istiqomah ngajhi, la istiqomah maca Qur'an, la istiqomah sè abhâjâng sunnah, sè istiqomah maca dalail. Anèka sètan nèka ta' suka, dâ' remma rèya. Dâ' remma rèya carana sè dhuli ambu. Sè ta' istiqomah kadâ', sè ella' kana', sè ella', sè ella'. Sè ngapo la ella', dâ' remma sè jân bânnya' ella'. Salagghuna ella' saarè, dibudina ella' 2 arè, dibudina ella' 3 arè, dan seterusnya, dibudina ambu, Pak. Kita nèka mujahadah, merrangè napso, polana napso nèka ta' kenceng sè ata-ata. Merrangè sètan, polana sètan panèka langkong nyegghâ lang-ngalangna dâ' ka kaistiqomahan. Kodhu merrangè pangaterrona atè. Atè panèka terro ka dhunnya, bâdâ dhunnya nèka menarik dhunnya nèka. Tapè nèka perrangè nèka, ella engko' ta' osa tertarik, jâ'. Mon jâ' la tang andi' rèya paghun kennèng engko'. Mon jâ' la karbânnè tang andi', pakowat engko' rèya sè nabâng, ta' kèra jâ poja. Dhâddhi dinah la, engko' rèya ngala'a sakaprana bhâi la. Alako ngala' sapra-kapra, ta' osa pas bhânting tolang, bhânting cengngek, enjâ' ta' osa. Nèka mujahadah nèka nyaman, merrangè nèka. Aperrang nèka, kita nèka teppa'na perrang. È dâlem Abâ' panèka sengka-sengka, perrangè. Perrangè, jhât sengka nèka bâdâ kakabbhi dâlem setiap orèng. Tapè mon èperrangè, perrangè terros, mon ètorotè, ta' èperrangè sakalè, jân kowat nèka, jân kowat. Dhâddhi, begitu ampon la anyama aperrang, nèka paterrosan, pasana terrosan perrangè-perrangè. Jhâ' berri' ambu, jhâ' berri' onga', jhâ' berri' onga'. Mon sampè' onga', tako' mè' kowat polè. Padâ bân Israel Amerika, ketika èperrangè bân Iran, begitu aperrang, ta' èberri' onga' sakalè, Pak. Padahal ghânèka. Ghânèka kèya. Kita panèka malawan napso sè ta' onga' sakalè. Sabâb ketika onga' napso nèka, jân abit, jân abit, nèka bhâkal jân rajâ. Napso nèka dhân padâna bân kan-bhungka'an-kan-bhungka'an. Semakin rajâ, semakin abit, semakin abit, semakin rajâ secara tidak terasa. Kan jân rajâ panèka. Amon orèng panèka pola ta' kowat marebbhu è bâktona ghi' kènè', napa polè jhâ' jân rajâ, jân ta' kowatan polè. Dhâddhi osa jâ-kajâ. Mon napso nèka ghi' sè mata. Terro ngabâs sareng nèka sè maksiat-maksiat. Kopèng terro ngèdingngaghi sè maksiat. Lèsan terro abhânta sè maksiat. Anèka pangaterro-pangaterro macem panèka kodhu èlabân. Artèna kodhu èperrangè nèka. Aperrang malawan napso. Nyo'on partolongan ka ajunanèpon Allah. Adu'a terros ka ajunanèpon Allah. Papangrasa jhâ' abâ' panèka, molaè sabbhân mola panèka, bânnya' ghâllu kasala'anna abâ' panèka. Sè bisa sampè' nangès. Semakin orèng panèka sadar, semakin kenceng kaangghuy nangès ka ajunanèpon Allah. Karana napa? Ghustè, abdhi nèka ènto sadar, Ghustè, jhâ' ka'ènto bânnya' kasala'an-kasala'an. Namong ajunan ka'ènto maha ngapora, Ghustè. Ajunan onèng, Ghustè, jhâ' abdhina sanaossa bânnya' kasala'an-kasala'an. Bânnè kèng lebur, Ghustè. Bânnè lebur kasala'an. Abdhina pagghun leburan ka bhâghus. Bânnè lebur ka jhubâ', abdhina ngoca' sanèka. Malè sampè' nangès. Sanaossa abdhina ka'dinto. Ca-kanca rèng jhubâ'-jhubâ' malolo. Tapè mon sè èkasennengngè bân abdhina bânnè rèng sè jhubâ', orèng sè ghus-bhâghus, Ghustè. Ketika bâdâ orèng soleh bân orèng sè jhubâ' dhâri kanca-kanca abdhina ka'dissa', Ghustè. Sami-sami andi' kaparlowan, bân abdhina jhung adâ'aghi sè soleh, Ghustè. Sanaossa sè jhubâ' kèng ta' pola kanca abdhina, pagghun ta' ajhung adâ'aghi kabhutowanna kanca abdhina, Ghustè. Sabâb abdhina pagghun ghi' leburan ka bhâghus tèmbhâng ka jhubâ', Ghustè. Nangès ka ajunanèpon Allah, adu'a. Paandhâp ka ajunanèpon Allah. Papangrasa jhâ' abâ' nèka bhuto, sanget bhuto dâ' ka ajunanèpon Allah. Teppa' nga-tengnga malem, ya Allah. Abdhina kènto orèng lemma, ya Allah. Ta' mampu abdhina ka'dinto nèngghâllaghi dhusa, Ghustè. Nyo'on partolongan dhâri ajunan. Pamampuwaghi, Ghustè, pamampuwaghi. Jhâ' abdhina bânnè kèng lebur ka jhubâ', ta' lebur ka naraka. Walaupun kalakowan-kalakowan abdhina kènto kalakowan naraka. Sè mengantarkan dâ' ka naraka, sango-sango kentar ka naraka. Tapè mon terrona abdhina kènto bânnè ka'dissa', Ghustè. Manabi ampon ollè partolongan dâri ajunan abdhina ghi' bisa, Ghustè. Kaangghuy abdhina ka'dinto abâli dâ' ka jhâlân sè bhendher, dâ' ka jhâlânna ajunan, Ghustè. Abdhina sanaossa bânnya', abdhina kènto murni partolonganna ajunan kènto, Ghustè. Abdhina ta' bangga, bhunten, jhâ' kènto laèn dâri ajunan. Abdhina ghun ollèna parèng sareng ajunan, bisa ato'at ka ajunan, kalabân kakowasaannèpon ajunan, kalabân fadl ajunan. Kènto partolonganna ajunan, tanpa partolongannèpon ajunan, ta' mungkin abdhina kènto, Ghustè, alako kajhubâ'ân, alako kabhâghusân-kabhâghusân kènto, Ghustè. Sadhâjâ kabhâghusân sè èlakowaghi abdhina ollèna ajunan. Manabi abdhina alako sala kènto, jhâ' lakar kalemahan abdhina, Ghustè. Abdhina alako sala karena kalemahan abdhina. Abdhina ta' bangga, bhunten, dâ' ka kabhâghusân abdhina. Bân polè abdhina kènto ponapa sè èkabangga'a, Ghustè? Jhâ' rèng sanaossa abdhina kènto alako bhâghus, ghun tampaknya bhâghus, ghi' ta' èpangghi, bhunten. Ponapa ètarèma sareng ajunan, ponapa bhunten? Ponapa khusyuk abdhina, ponapa bhunten? Ponapa ikhlas abdhina hanya karena ajunan, napa ghi' bâdâ embel-embel karena manossana? Abdhina napa murni karena ajunan atau abdhina kènto kaangghuy kadhunnya'an saos, kaangghuy kaontongan dhunnya? Ghi' ta' patè paham abdhina kènto, Ghustè. Kèng ghun la abhâjâng, kèng ghun la ngajhi, kèng ghun la alako kabhâghusân. Abdhina ghi' ta' onèng, bâi èkatarèma sareng ajunan. Sabâb abdhina ta' ajamin kalakowan-kalakowan abdhina kènto murni ikhlas karena ajunan. Pasanan teppa' ka sè èparènta'aghi sareng ajunan, ta' menjamin kènto, Ghustè. Abdhina molaè dhimèn ibadah nèka arassa berrâ', Ghustè. Nyo'on abdhina kènto bisa arassa nè'mat ketika ibadah, Ghustè. Abdhina kènto mangkèn ghi' arassa berrâ' sè mokka' Al-Qur'an, Ghustè. Nyo'ona bisa abdhina maksa'aghi abâ' kaangghuy maca Qur'an, Ghustè. Sehingga atè abdhina kènto bisa tèra'. Sing la tèra', pas jân kenceng sè maca Qur'an, jân kenceng sè ngajhi, jân kenceng sè ajhâr. Sajân tennang atè abdhina kènto, Ghustè. Mandhâr-mandhâr abdhina dâ' budi kènto ta' akadhi min-dhimèn mola. Min-dhimèn mola abdhina ka'dinto sè nèngghâl ma'siyat kènto berrâ' sakalè. Tersiksa abdhina kènto, Ghustè. Manabi ta' ngalakonè ma'siyat, merasa tersiksa. Ta' mampu abdhina kènto. Merasa tersiksa dengan pola ta' ma'siyat. Dengan ta' mabu' abdhina kènto, Ghustè. Akator tersiksa kènto, Ghustè. Bingung abdhina kènto, Ghustè. Nyo'ona pasalamettaghi abdhina, Ghustè. Kènto abdhina berarti alonca' ka naraka kènto, Ghustè. Salamettaghi, Ghustè. Abdhina ta' lebur bhunten ka naraka. Ta' terro ka naraka abdhina, Ghustè. Neng naraka nèka abit, tako' abit, Ghustè. Neng dhunnya saos penjara dhunnya. Ghun sabâ' è dâlem kamar. Ghi' ta' èbuk-buk dâ' kanan nèka ampon la sossana dâ' padâ. Ghi' ta' ètono. Ghi' ta' èsabâ' ka dâlem tomang. Nèka ampon la berrâ'. Saarè bhâi pon la katon sataon. Sataon katon 10 taon. Dhâri ta' pernah. Dâ' remma polè mon pas neng è lem naraka. Ya Allah, ajunan kobâsa, Ghustè, kaangghuy ngangkat abdhina dhâddhi orèng sè bhâghus, dhâddhi orèng sè soleh, akadhi orèng-orèng sè laèn ka'dinto, Ghustè. Nyo'ona abdhina ka'dinto kasè'an ajunan, Ghustè. Padhâddhi kakasè'an ajunan. Orèng sè kowat imanna, sè kennyang tako' ka ajunan, sè kennyang ta'at ka ajunan, sè ikhlas karna ajunan, sè istiqomah è dâlem sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân, Ghustè. Sehingga è dâlem setiap melakukan kebaikan, abdhina ka'dinto ikhlas karna ajunan, Ghustè. Ibu anèka adidik ana'. Pakarana Allah, pakarana Allah adidik ana' nèka. Wuh, arèya kabulâna Allah, tang ana' rèya. Arèya la osa obâin pokon. Iyâ, bâ'na bân ko'. Pakarana Allah. Bânnè karana terro alem ka lakè. Pakarana Allah. Atana' kaangghuy lakè. Pakarana Allah. Bânnè terro èalem. Bânnè terro viral. Pakarana Allah. Abâ' adhâghâng kodhu jujur. Pakarana Allah. Jujur bânnè kèng karana la ta' sempat kaangghuy nèpo. Kèng polana karana Allah, bâ' nèka jujur. Ngajhâr ka orèng laèn, paikhlas karana Allah. Bânnè terro viral, terro bânnya' sè nyanjung-nyanjung. Pakarana Allah. Ah, bâ'na terro azina. La, la, la. Engko' ta' azina jâ' ko'. Karana Allah. Bânnè karana tako' ka orèng. Pakarana Allah. Orèng mèskèn. Sabbhâr. Pakarana Allah. Orèng ajâgâ solat. Pakarana Allah. Walaupun abâ' panèka bânnya' pon kalakowan dhusa, kèng jhâ' putus asa. Allah Ta'ala nèka Maha Pengampun. Moga-moga saos paling manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات، من التعليم والتعلم، والتذكير والتذكر، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير، ابتغاء وجهك يا الله، يا كريم، يا رحمن، يا رحيم، وابتغاء رضائك، وابتغاء قربك وثوابك. وأوصل ثواب حاجة وصل رحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته والتابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين وساداتنا الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والمناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء والقراء والمؤلفين للكتب الشرعية ما كانوا والمربين المعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واجعل حفظا له من النار، عتقا له من النار، فكاكا له من النار، حجابا له من النار، سترا له من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tapangghi polè dalam setiap pagi dalam kegiatan frekuensi, media, dan jam yang sama, insyaallah kalabân idinipun Allah. Bân nyo'on ka Allah, malar mandhâr penghimpunan dana kaangghuy Palestina bân kaangghuy orèng-orèng sè bhuto bhântowan sè bhâkal digelar dhâggi', insyaallah, neng è lapangan. Ghântenan bisa ollè bânnya', bisa bânnya' ollè abhânto, bânnya' mabhunga dâ' ka saudara-saudara kita sè bâdâ neng è Palestina bân neng è tempat-tempat sè bhuto bhântowan sè laèn. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, Allahumma amin. Mator sakalangkong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, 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 ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.